Shiga hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning August shata 22 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Myu mare kaba hkan nga ai mung shawa ni smart card galaw lang hpang sai shiga, Myen hpyen dap ni Hpakan ginra de shamu shamawt hkawm ai majaw, mung shawa ni hprawng koi yen nga ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Manmaw mare kaba kata hkawm sa hkawm wa mung shawa ni shagyit law ai majaw, yak hkak nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw nna chye lu ai. Mali hka lam hkan nna hpyen n-gun jat lung wa ai Myen hpyen gumshem dap sanghpaw Manmaw kaw du nga ai majaw, mare kata dau hte dau shagyit tawn nna laja lana san jep nga ai lam chye lu ai. Ya chyen Manmaw ginra kata hkawm sa hkawm wa shagyip shagyeng ai majaw, hkyak hkyak hkawm sa hkawm wa yak hkak nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Gye mahkawng de gyip bap na ndai bungli pa sa wa gaw tau mi, ngu jang wora dem su ting gaw tau mi, dem nga gaw tau mi, nang myu kata mung block hkrai hkrat hkrat ta. Ndai mabyin masa a majaw, Mali hka makau mayat mare hkan shanu nga ai mare masha ni ya chyen Manmaw mare kaba de hpyen koi yen ra ai sha n-ga, ngam nga ai mare kahtawng na dum nta n-ga wan nat jahten kau ya hkrum ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap a masha pru shang gawn hkang rung kaw nna, mungchying masat hpe smart card hte galai sung lang na matu galaw ya nga ai lam na chye lu ai. Ndai smart card hpe mungchying masat a malai sung lang mat wa na rai nna, hpyen gumshem dap a wunji htana shagu na magam gun ni hte hpaji jawng magam gun ni hpe ningshawng jaw galaw ya nga ai re hpe chye lu ai. Ya aten ndai smart card hpe Myu mare kaba hkan nga ai mung shawa ni mung aloi ali hte galaw nga sai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw masha gawn hkang ai lam hpe jen jep lu na matu, lai wa sai 2016 kaw nna masing garan da ai hte maren, galaw nga ai rai nna, ya aten hkrang shapraw galaw nga ai re. Kamai kaw du nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 12 dap gaw, August shata 22 ya jahpawt, hkying 3 AM aten daram kaw nna, Hpakan ginra hte hpyen shamu shamawt hkawm nga sai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni shamu shamawt hkawm ai majaw, Mu-u Pyin mare hkan na mung shawa ni gaw August 21 ya shana hkying 9 manit 30 ginra jasan ga baw hte Myen hpyen gumshem dap ni gaw shamu shamawt hkawm ai lam galaw ai hte htu shadut lung wa ai re. Mu-u Pyin yekata kaw hkying 7 manit 40 AM kaw du htu shadut nga sai rai nna, KIA masat 44 dap dung na hpyen hpung ni hte mung ang kachyaw gasat poi byin ai lam re. Gasat gala majan hte seng nna matut sagawn nga ding yang re, ya ten mung shawa ni kawn majan grau na laja wa na hpe hkrit tsang nga ai. Myen hpyen gumshem dap kawn n tara ai lai lajat lang nna sawk jep ai lam, mung shawa ni hpe mara katsa rim woi nna masha ninggang shatai ai lam ni dingyang galaw nga ai re majaw, Mu-u Pyin mare na mung shawa ni mung hkrit tsang nna, ni nawn ai mare de hprawng yen nga ai re hpe chye lu ai. Hpyen yen mung shawa marai 159 ram hpe mare masha ni lakawn la nga ai sha n-ga, hkrunlam hkawm sa hkawm wa mung sadi maja let hkawm sa na matu, seng ang ai salang ni tsun sadi jaw da ai lam nga ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.